kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna. Si isehkenna man banta i bas gelar Jesus Kristus si tubuh man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia. Bage pe, bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna. Si isehkenna man banta i bas gelar Jesus Kristus si tubuh man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia. Bage pe, bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna. Si isehkenna man banta i bas gelar Jesus Kristus si tubuh man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia. Bage pe, bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna. Si isehkenna man banta i bas gelar Jesus Kristus si tubuh man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia. Bage pe, bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna. Si isehkenna man banta i bas gelar Jesus Kristus si tubuh man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia. Bage pe, bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna. Si isehkenna man banta i bas gelar Jesus Kristus si tubuh man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia. Bage pe, bage me kalak si enggo jadi sekerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna. Si isehkenNa man banta, i bas gelar Jesus Kristus, si tubu man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia. Bage pe, bage me kalak si enggo jadi sekerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna. Si isehkenNa man banta, i bas gelar Jesus Kristus, si tubu man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia. Bage pe, bage me kalak si enggo jadi sekerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna. Si isehkenNa man banta, i bas gelar Jesus Kristus, si tubu man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia. Bage pe, bage me kalak si enggo jadi sekerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna. Si isehkenNa man banta, i bas gelar Jesus Kristus, si tubu man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia. Bage pe, bage me kalak si enggo jadi sekerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna. Si isehkenNa man banta, i bas gelar Jesus Kristus, si tubu man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia. Bage pe, bage me kalak si enggo jadi sekerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna. Si isehkenna man banta, i bas gelar Jesus Kristus, si tubuh man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia. Bage pe, bage me kalak si enggo jadi sekerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerin- Si benahi kebaktinta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 96, ibabai song leaderta. Mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur sehken kami man baNdu, Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNdu si enggo nemani kami, si enggo naruhken kami pe seh ku ingan enda. Jenda pe, Tuhan, ate kami menaken kebaktin kami i bas minggu pagi-pagi enda. Jenda pe, Tuhan, Kam jadi sukut, Kam jadi si masu-masu i bas kebaktin kami enda, benana nari seh pe kari pendungina. Terlebih, Tuhan, kemahenNdu pendeta kami, Pendeta Sahat Tetgen, Kam si masu-masu i bas kerina persikapenna, Tuhan. Gelah arah persikapenna pe banci dalankenna kerina alu mehuli, bage pe man pertua kami, Pertua Junaria Ginting, si maba liturgi pe, Tuhan, Kam si masu-masu i bas kerina persikapenna, gelah ia pe, Tuhan, banci ndalanken tugasna sentudu ras peratenNdu. Pasu-pasuNdu pe kami kerina perpulungen, Tuhan, baik si i bas ruangen enda, bage pe perpulungenNdu si i rumah pe, Kam si mereken kepentaren, gelah arah kebaktin kami enda pe banci ikuti kami kerina alu mehuli. Pasu-pasuNdu pe kerina multimedia si pakeken kami, Kam si pesikap jaringan pe kerina, Tuhan, terlebih man anak kami, multimedia kerina, Tuhan, Kam si mereken kepentaren gelah banci ilakokenna pe tugasna alu mehuli. Bage pe song leader, bage pe kami si ertugas si lit bas paksa enda, endesken kami ku tanNdu, Kam si masu-masu, terlebih pe, Tuhan, bas lingkungen enda pe iendesken kami gelah i bas kehadiren kami pe la ia terganggu, tapi pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Enda Bapa toto sembah kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata pengalo-ngalo ras momo, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Minggu, i bas tanggal 2 Mei 2021, si mbabai khotbah kari emkapken Pendeta Sahat Tarigan, ras liturgi pertuanta Junaria Ginting. Bage pe Minggu tanggal 9 Mei, si khotbah emkapken Pendetata Krismori Veronica Beru Ginting, ras peliturgi Pertua Ruslan Surbakti. Jenda pe lit penekanen i bas nomor 3, emkapken persembahen. Sektor Narogong, emkapken keluarga Bapa Nathanael Basura Sembiring, Sembiring Milala. Sektor Rawalembu, keluarga Bapa Febrianti Tarigan. Sektor Bojong Menteng, keluarga Bapa Kembar Sitepu, keluarga Beri Yando Sitepu, keluarga Bapa Angel Sembiring, Si bagian F, emkapken PWG. Erlajar katekisasi ilakoken secara Zoom meeting ibenaken jam 14 WIB. Ibabai Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting, pelajaran 15 ras 16. Bahan materi, Yesus, kelahiran, kehidupan dan karyanya, penderitaan, kematian, kebangkitan, kenaikan. Erlajar i bas minggu enda, 2 Mei 2021. Erlajar katekisasi ilakoken secara Zoom meeting, ibenaken jam 14 WIB, ibabai Diaken Mulyadi Tarigan, pelajaran 17 ras 18. Erlajar aloken man senina turangta Rio Okta Permana Milala, Astri ras Astri Pertiwi Beru Ginting. Erlajar aloken tanggal 8 Mei 2021, wari Sabtu, emkap pelajaran 47, 48, 49 ras 50, ibabai Fitri Bangun. Erlajar aloken i bas tanggal 15 Mei 2021, wari Sabtu, pelajaran nomor 55, 56 ras 57, ibabai Pertuanta Konsep Andrian Tarigan. I bas bidang diakonia, berita ceda ate. Enggo idilo Dibata orang tua kekelengenta, Iting Febri Tarigan, ntah pe nande turang seninata kekelengenta, Hamid Tarigan, ras Juita Beru Tarigan, sektor Rawalembu, i Rumah Sakit Rawalembu, i bas wari Selasa, tanggal 27 April 2021, jam 11. Janah enggo ikuburken alu liturgi penguburen GBKP i TPU Pedurenen i bas wari Rabu, 28 April 2021. Mari radu ras kita notoken maka kerina keluarga si tadingken dat pergegeh pengapul i dur Dibata nari. Kerna ngapuli secara runggun, arih kari lebe runggun ras keluarga. Jadi endam penekanen mau-mau i bas wari enda, Tuhan si masu-masu. Kata penaruh, turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras mpebadiaken gelarNa arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Arah Minggu Kantate enda, ibabai kita lebe nggejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahenta guna nehken puji-pujin. Sebab kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap guna ngidah kiniulin Dibata, ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 96, siendeken bagian 2 ras 3, ibabai song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh. I bas gelar Jesus Kristus, si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata Invocatio. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah pe i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kolose 3 ayat 17. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 317 ayat 1 ras 2-ken, ibabai song leaderta ras organista. Perpulungen kundul. Berita kerna perbahanen Dibata enda silakoken ka secara responsoria. Andiko seh kal muliana Dibatanta. IaturkenNa doni enda seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Kemulian Dibata teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan si meratah bage pe page si enggo megersing, bage pe kerina rubia si meliar ras asuh-asuhen kerinana itepandu alu mehuli. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa enda pe silakoken secara responsoria. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. O Tuhan, dosaku namburi matangku, gelah idah kemulianNdu i bas kerina tinepaNdu. E maka lang aku ngasup muji Kam. Tuhan enggo mempetangkas kiniulinNa i bas diri manusia. O Tuhan, megati aku gejap maka aku tepandu meriah mehaga bagi Kam, seh maka la turah ukurku muji Kam. Tuhan enggo mpekena-kena kegeluhenta erkelang-kelangken temanta manusia, bage pe arah kiniulin tinepa si deban. O Tuhan, megati lempa pengertinku, subuk nandangi temanku manusia, bage pe nandangi tinepandu si mehuli enda. Megati lupa aku muji gelar Marilah siakuken salah ras dosanta man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-enden 362, ayat semena seh si peduaken, ibabai song leaderta ras organista. Man perpulungen asa bancina tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, man banta kerina si ngakuken dosanta, nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipuji dage Tuhan i bas dosanta enggo ialemiNa, alu ngendeken Kitab Ende-enden 454 ayat sada ras peduaken, babai song leaderta ras organista. Perpulungen banci kundul. Mari dage sibuka Pustaka Si Badia, si man ogenta, si pemena i bas minggu enda. Ibuat i bas padan si mbaru nari, i bas Ketangkasen 15 ayat 1 seh 4, ntah pe Wahyu 15 ayat 1 seh 4. Enda iogeken secara tunggal, kami ngogekenca i bas mimbar enda nari, kam i bas pusuhndu ogekenndu. Malekat ras ukumen si perpudina. Kenca bage, kuidah ka sada tanda si mbelin dingen si erbanca ate mamang i langit. Lit pitu malekat maba pitu mara, e me mara si pendungi. Sabap enda me tanda pernembeh ate Dibata si perpudina. Jenari lit kuidah tempa-tempa bagi lawit kaca si nggur ras api. Kuidah pe kalak si enggo menang ngelawan rubia-rubia ras gana-ganana e. Bage pe menang ngelawan kalak si gelarna itandai alu numbur. Kalak si enggo menang enda tedis i tepi lawit kaca e, janah jemak kulcapi si enggo ibereken Dibata man bana. Iendekenna ende-enden Musa, suruh-suruhen Dibata e, dingen ende-enden anak biri-biri nina, "O Tuhan, Dibata si Mada Kuasa, seh kal belinna perbahanenNdu si erbanca ate mamang. O Raja kerina bangsa, seh kal bujurna perbahanenNdu, seh kal payona perdalanenNdu. Ise kin la erkemalangen man baNdu, o Tuhan? Ise kin la nggit muji gelarNdu? Kam kap ngenca badia. Reh me kerina bangsa nembah i lebe-lebeNdu, sabap kerina e enggo ngidah perbahanenNdu si bujur." Si bagenda me kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si pakekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sope denga sialoken kata Dibata, radu ras dage kita kerina, sipesikap ukurta ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa kami, Kam si itandai kami i bas AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Puji-pujin si meganjangna isehken kami man baNdu, o Bapa. I ja meriah kal ukur kami, sada minggu dekahna enggo ka banci ibentasi kami kegeluhen kami, i bas erbage-bage si ihadapi kami, subuk secara pribadi lepas pribadi, keluarga, kami kerina, bangsa ras negara kami. E maka kentisik ate kami i bas paksa enda, i bas waktu kesempaten si ibereken Tuhan. Enggo ka kami kerina pulung, o Bapa, subuk i bas gerejaNdu enda, bage pe tentuna rikutken situasi i bas pandemi enda, i bas rumah kami sekalak-sekalak nari. PersadakenNdu dage kami i bas teruh keleng ateNdu, i bas kami enggo ersikap ndengkehken kerna kataNdu. Kami kemahenNdu si dem i bas keterbatasen, bere dage hikmat kepentaren, terlebih gelah KesahNdu si Badia dage si erdahin ras si ngajari, segelah ngasup ka kami nuriken sura-suraNdu. Enda me dage toto sembah kami, pertoton enda isehken kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka pustakanta, si jadi renungen man banta, Masmur 150 ayat 1 seh kari ku bas peenemken, siogeken enda secara responsoria. Kami kari si pemena, e maka ras kam ras seterusna. Mazmur 150. Pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan i bas rumahNa si badia, pujilah kuasaNa i Surga. Pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mbisa. Pujilah Ia erkiteken kemulianNa si meganjangna. Pujilah Ia alu ngembus terompet, pujilah Ia alu suling ras tanduk. Pujilah Ia alu gendang dingen random. Pujilah Ia alu kecapi dingen ngembus serung. Pujilah Ia alu penganak. Pujilah Ia alu gung si erbolo-bolo. Pujilah Tuhan kerina si erkesah. Pujilah Tuhan. Seh i jenda me sehna kerna Kata Dibata, enda me si jadi man renungenta i bas wari Minggu si sendah, e me i bas Minggu Kantate ntah pe Rendelah. Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda ibabai kita e me kap kerna Minggu Kantate ntah pe Rendelah. Nina sekalak tokoh gereja ngatakenca, maka jangan menganggap enteng terhadap pujian. Ya, musik termasuk e me kap nyanyian. Sebab kai nina, jikalau ada orang dimenangkan, atau jikalau beberapa jiwa bisa dimenangkan melalui firman, atau mungkin juga jikalau, ya, ratusan orang dimenangkan melalui doa, ternyata nina ada ribuan orang bisa dimenangkan melalui pujian. Bahkan lit ka si ngatakenca bahwa nyanyian e dua kali ka lebih berkuasa pe nina asangken arah doa. Kai si kataken i jenda arah e me bapa gerejanta enda ndai, iakap kami pe enda lit ke perpayona. Ya, apalagi kakapndu adi enggo kenca kin kita biasana i bas pelayanan pelepasen. Adi, ya, katakenlah i kuta-kuta, piga-piga jemaatta enda berkaiten denga ras okultisme misalna, je labo hanya kekuatan doa si utama. Tapi pengalaman kami pe lit nge enda piga-piga ka peristiwa, i bas tim doa ndai misalna justru kalak ndai banci ilepasken, e me kap ketika bernyanyi memuji Tuhan, lewat pujian penyembahan, seh maka kalak ndai banci sampai katakenlah adi ndai ia kesurupen misalna, banci ia jadi tenang. Ya. Enda lit piga-piga pengalaman si idah kami. Jadi payo bagi kai si kataken bapa gereja enda ndai. E maka nina ndai, ola kita anggap enteng terhadap pujian dan nyanyian. Janah mungkin enda pe si jadi perenungen nandangi gerejanta, si erbahanca maka i bas gerejanta salah sada liturginta ibabai kita e me kap kerna Minggu Kantate. Ertina e me rende, ya, ersurak muji Tuhan. Janah, ya, sidah pe uga e me gereja-gereja si menatalayanken pujian penyembahan alu payo. Sidah uga terjadi kebangkiten i je bagela. Reformasi ibadah pe sidah kita umumna, e me ketika lit e me sidah kita tentang reformasi i bas ibadah pujian ndai, erbahanca maka suasana pe persekutuan tah pe ibadah e Bahkan pe banci kataken iman jemaat enda semakin bertumbuh. Ya, mungkin adi ndube lit kap film Sister X, ya. Si laguna I Will Follow Him. Aku si kutangkap jah ndai, mungkin melala nge ndai cerita-ceritana je. Tapi salah sada jah ndai dahndu si menarik man bangku ketika nonton ah ndai, uga sidah e me ketika gereja ndai, e me i je tampil, e me pemusik atau organis, atau katakenlah si kalak kai lit talenta iberdayaken i bas gereja si ndube, ya, organ gereja ndai ipetik oleh biarawati ntah pe biarawan si enggo metua. Ya, mungkin apai kita si pernah nonton film Sister X ah ndai bagela. E maka luar biasa. Janah menarik jah ndai dahndu, ternyata gereja sepi. Sementara kafe-kafe atau ingan hiburan malam penuh, sesak. Ya. Janah kepeken pemain-pemain musik nah ndai kepeken kalak si erkiniteken kang. Janah ndai me irangkul, ya, seh makana ibereken ruang man bana i gereja ndai. Janah luar biasa pembaharuan si terjadi, si erbahanca maka kalak-kalak si membutuhkan penghiburan i bas kafe-kafe ndai akhirna beralih masuk ku katedral ntah pe gereja. Seh maka gereja ndai dem mulihi. Janah sidah luar biasa ka musik-musikna. Adi ndube mungkin lagu-lagu si, ya, slow, aku labo kel jiwangku bas musik, ya, nurikenca, tapi si kuidah jah ndai, ya, lagu-lagu bagi kita lah. Si ndube lagu-lagunta. Tapi bagem, terjadi reformasi kenca ibereken ruang i jah ndai man kalak, lako banci berekspresi jah ndai. Seh makana luar biasa. Lewat pujian, lewat penyembahen, erbahanca kalak pe meriah ukurna reh ku gereja ndai. E maka, labo kita mamang. Ya, adi sidah situasi pertumbuhan gereja lah ningen dalam rangka kita enda mengevaluasi. Ya, pada saat-saat tertentu sidah kita gerejanta mengalami suatu kenaikan yang luar biasa, pertumbuhan pesat. Ya, desken sada roket si naik, si bertumbuh. Tapi i bas waktu-waktu tertentu sidah gerejanta mengalami sada stagnan. Justru mungkin pe sebalikna, penurunan semangat kalak beribadah memuji Tuhan. Janah mungkin enda terjadi pe melala gereja sidah kita. Aku la kueteh, ya, i bas tengah-tengah perpulungenta enda. Tapi lit sidah kita bage stagnan. La lit semangat. Ya, si ku gereja persentasena sangat-sangat rendah. Sementara lit gereja sidah kita justru ia ka naik meroket bagi ning kami ndai. Engkai maka bage? Kuncina salah sada e me kap mereka membuka ruang ndai e me kap i bas semangat memuji Tuhan. E maka, ula ita mamang Katolik misalna, adi kita nggitlah kaya bergaul ras kalak enda, jelas lit karismatik Katolik. Ya, lit. Mungkin kai istilah sada enda, ya, di bas kita GBKP karismatik ningen e dahndu, enggo lo kak nari GBKP ninta bagem kira-kira. Sepemahamenta karismatik enggo lain, padahal, ya, pesanna jah ndai, e me uga ia, ya, bagi Katolik ndalah ningen, ia sadar. Adi la kin kari enda isikapi, em si enggo melala ndaraten ras si debanna bage kira-kira. Ya, e maka em kepeken. Ya, uga sidah pertumbuhan-pertumbuhan gereja si memang sadar ia i bas si e untuk memenangkan jiwa-jiwa ndai, bahkan melala kalak, ya, bagi kata tadi bertobat. Jadi, ya, si enda e kam kuakap kelebihen pendetanta, Pendeta Dewi. Ya, kami ndube ras melayani bas sada klasis, waktu si situhuna labo bas sada klasis, ya, si belakangen ndube, tapi mulai ka banca e nari pe, situhuna kami ras nge ras pendeta enda. Ia nai Pendeta Lingga, aku ka nggantiken ia, ia ka ku asrama Kodim, e maka dungna ketemu ka kami Klasis Riau Sumbar, ia i Batu Aji Batam, kami Pekanbaru. E maka nendu, Batamah kuakap lit pitu ya gerejanta GBKP. Tapi ingan Pendeta Dewi Runggun Batu Aji ras Bida Ayu, dahndu lain nge ras Runggun Tiban, Nagoya, atau katakenlah ras Dotamana atau Tanjung Pinang atau Tanjung Balai Karimun. Beda. Engkai? Lit warna. Memang ia, aku pe, aku sedang ndai, aku labo ka beluh bagi ia lang. Tapi, ya, situasi pernah nge aku khotbah misalna ku Batu Aji man gereja dah ndai. Bayangken kak nu kita erjubah-jubah bagenda, suruh kak kita tepuk-tepuk tangan ka rende ka ku lebe. Gua nge ateku ka bage kira-kira. Tapi kai, ah ndai berena ruang setengah jam, sope denga kita ibadah bagi masuk ku liturginta. Jadi lit kurang lebih setengah jam ah ndai dahndu memang ya semacam pemanasan ningen lo kok pas kal ibadah lo pemanasan bage. Tapi uga ia membuka si e sebab memang payo jemaatta jah dahndu 70-80% mah orang muda. Si memang ka kin pe ia erdahin, enggo stres, bas pabrik kapndu, buruh-buruh. Reh ka kapndu kita ku gereja enda kapndu ya. Melance-melance je. Bagem kapndu kira-kira, ma munduk-unduk lah, enggo ka latih. Jadi hebat kang kuakap kakak ah ndai bagelah. Maksudku, semangat si enda memang kepeken, ya, GBKP situhuna salah sada luar biasa nge. Salik kita istilah ibadah kreatif ma bage. Jadi lo kal kita enda si tradisional kal si ortodok lang. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, alu bage tentu harapenta pe, lang aku pe enda sitik ya terus terang. Labo kuidah kal pemain organ te, tapi sedap kuakap bagena. Labo aku memuji ka, Tuhan nge enda si perlu ipujiken. Tapi aku ndai beda nge, ya, terus terang. Aku gia ma kueteh kang ku je maba ibadah. Mau-mau dahndu lain kin ia. Wajar saja bagi kami mere Pekanbaru, memang kin dahinna kapndu pemusik bas hiburen kafe ah ndai kin. Maka lagu Malam Kudus e kin pe dahndu banna laguna bagi lagu disko-disko. Dahndu lanai dat de nanamna e. Lanai ka dat nanamna e. Tapi ndai dahndu aku kuidah, sedap. Kupusuh tendengna bagelah. Engkai maka banci tendengna, lit i je pesan sebab kai? Ada rahasia di balik pujian. Sebab minimal lit empat i jenda ban kami. Lewat nyanyian atau pujian e, yang pertama adalah menyatakan hadirat Allah. Jadi di balik pujian, di balik kata-kata, lirik lagu e, lit i je pesanna Allah hadir i je. Janah labo hanya hadir, tapi pe lit power, kuasa i je. E kap maka power atau kekuatan lagu ah ndai i balik nyanyian pujian ah ndai, lirik ras sedebanna i je, erbahanca menyentuh ku bas jiwa sesekalak i bas konteks persoalen perbeben si hadapina. E maka kena kin ia ku bas bagem kira-kira. Mis kin siakap dahndu, ia iteduhken kin siakap, kai pusuhta, jiwanta si gundah gulana ndai bagelah. Si ndai mungkin kita gelisah ras debanna, minter kin sapna kapndu kira-kira bage ia. E maka dahndu tendengna pusuh ndai me kuakap si perlu. Ban kai, lit i je exousia, kuasa Dibata. Si peduaken bahwa lewat nyanyian e dapat mematahkan belenggu setan. Lit kuasa i je naluken kuasa-kuasa kegelapan. Apalagi kak nu adi enggo ndeken kumenang-kumenang ningen e dahndu. Biasana lagu sada e dahndu, enggo me kalak jah ndai lanai bo sadar e bagem kira-kira bagelah. Empat ka kapndu, terus ka kapndu, lalu terus semangat ka dahndu. Nimai waktuna nge kare sadar nge umumna bagelah. Jadi, kuasa untuk naluken e me kuasa kegelapen. Ya, bahkan mengatasi kemarahan kita. Kesal. Ya, kesal atau jiwanta si gundah gulanda, mungkin macam-macam persoalan perbeben si hadapi kita. Tapi i je me kapndu arah ende-ende ndai kapndu banci mbabai ukurta jadi teneng mulihi. E si peteluken i jenda. E maka ola teta mamang misalna du sakit pinakit kai pe kerinana, luar biasa ngkepeken. Jauh ia, labo Doktor Terawan si menemukan brainwash ketika ia katakanlah nambari kalak si otakna kai keninginah ndai ntah pe tersumbat. Memang payo bage ketika nina ia dahndu nambari e rende-rende atau lit banda musik ndai. Alkitab, kitab Wahyu ndai ma e dibuatken oleh apa, kitab ketangkasen si ogeken pertuanta ndai. Aku melihat salah sada jah ndai lit nyanyian sorga. Ternyata ribuan tahun si enggo lewat. Lenga pe itemuken Dokter Terawan, katakanlah misalna brainwash ndai dahndu, enggo mekepeken si nuci otak te dalam erti kata e me kap, ya, macam-macam kai si lit erbahanca pinakit ras si debanna, kepeken enggo leben firman Tuhan enda ngatakenca arah ende-enden e mbabai jiwa kalak lebih tenang, lebih sehat. Bahkan lebih pentar ras si deban. Alkitab. Maka dahndu luar biasa situhuna. Tinggal kita nari nge enda, ya, mencocokkenca lagu siapai ma bage. Muat operasi kapndu Mazmur 23 ah kapndu siendeken. Gua pe lain nge. Enda lang kita, kai ndai lagunta, rusur kakak, Mamre pe rusur ndeken enda lagu Sapa Tendingku, adi ukuri nggeluh bas doni enda, mesera ras latih kal kepe. Lenga reh, kai, lenga dung sada enggo ka reh. Ya, si men ukuren ertindih-tindih. Ih, enggo kam gia em kapndu ndeken. Lanai bo kita semangat. Adi ukuri nggeluh bas doni enda mesera ras latih kepe. Labo aku ngatakenca lagu ndai la pas. Tapi dahndu ma beda nge asangken betapa baiknya Engkau Tuhan ninta misalna. Beda. Lang dahndu, lenga ka reh sada enggo ka reh ka ertindih-tindih si men ukuren. La pe ndekenndu enggo ertindih-tindih. Jadi, endam iajak kita sekalenda. Sebab kai mbabai kita gelah semangat bagi permasmur kari si kaji sinen. Engkai maka permasmur i jenda, "Pujilah Tuhan," nina. Sebab memang di balik e me kap nyanyian pujian ndai selain kuasa Tuhan hadir i je, tapi kepeken lebih asangken si e. Banci ibabai kita menjadi e me sekalak si berkemenangan. Menang i bas kai? Melala pergumulan ras perbebenta. E maka dahndu ma ban la sieteh nge. Lit 500 gundari ende-endenta me bage. I bas 500 ende-endenta si lit. Ya katakenlah sa 500 e pe dahndu paling kal me 250 ah, setengah lah ban. Lang setengah dahndu lo kap lagunta. Tapi si lagunta e kelah gia kapndu, adi sietehlah pesanna, di balik nyanyian e kai, kuakap labo banci, ya, la kal gia bagi iangkat kita enda bas persoalenta e, mungkin banci langsung tuntas misalna, tapi minimal stop kita enda untuk katakenlah jungut-jungut ras si debanna. Contoh, lagu nomor piga kin Katakan Man Yesus. Balik laguna. Kataken man Yesus, di ma lungun kam. E ma ketika sekalak pendeta iutus, labo, ia artina ia iutus NZG. La kueteh ise gelar pendetana, tapi pendeta misionarista si kenca Wijngaarden kuakap, ya. Aceh Kruit, Ngarden, tah ise si nomor piga gia ndai. E maka sakit ia. Mekelek pinakitna. Ya. Pada waktu ia mekelek pinakitna ndai, pendeta ndai enggo tehna. Gua kal pe lanai bo ndekah kari aku enda nggeluh. E maka lebuhna Nora. Nora, aku ntah lanai bo kari ndekah nggeluh enda. E maka dikune gua kal gia pepagi kegeluhenku. Ntah lawes aku ngadap ku Tuhan Dibata, pemindonku man bandu, maka ola kal pagi tadingkenndu buluh awar enda. Sope denga reh, e me kap penggantingku. Teruskenlah pelayanen e, arak-arak perpulungen e. Dikune aku pagi lanai lit. Kuangka nge mberat ras latih iakapndu, tapi kataken man Yesus. Ma bage nge ndai laguna ndai. Saja kita la sieteh, kataken man Yesus dingen e, ia bage nge atenta. Lang adi sidah kisah di balik si e, bayangken sekalak kapndu, uga me kapndu situhuna hubungen relasi ras Tuhan. Ia kapndu misionaris, tadingkenna negerina, kutana Belanda, lawes ia ku Buluh Awar, melayani ku kuta-kuta, sakit ka kapndu i jah, bicara bagi katanta ndai dahndu lit kinitekenna, ceda kap kinitekenna e, ja kin Dibata. Ma banci bage. Tapi justru lang. Labo salahkenna Tuhan, lang. Malah justru laguna ndai dahndu tupung ipeberkat kuakap nina Nora enda kap. Ma je nge ndai laguna ndai kisahken enda, ia itulisken bagem kira-kira. Mulih ia ku negerina ku Belanda. Tapi aku pe ngenca mbegi-mbegi kisah-kisahna e, oh, bage kepeken ateku. Nguda denga tadingken perbulangen. Ku ja nge kuturiken pergumulen perbebenku e. Tapi kataken man Yesus, di melungun kam, tehna kap, ya, kerina sui serandu. Jadi bagem perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus. Mari kita menggali enda, gelah alu bage banci sidat. Ya, maknana i je. Sebab kai? Salah sada tantangen si tuhuna genduari enda, doksologi kap tantangen gereja, melala tantangen gereja, melala. Soal solidaritas, ya mungkin ntah kai ka gia tantangen dunia. Tapi salah satu tantangen gereja saat ini adalah masalah doksologi. Malas, kisat memuji Tuhan. E kap maka 40 ku 50% ngenca. Ya, e sidah kita. Lenga menjadi sada eksistensinta memuji-muji Tuhan e, bagelah. Lenga bagi, ya, adi kalak Korea enggo kap jelas ma bage. Kurang ter nge kapna kai ku gereja wari Minggu e, bagem kira-kira. Kita, ya, enggo reh pandemi ndai, lanai ta banci ku gereja, cocok, na kangkapndu pe deba. Meriah kakap nda banci ku gereja. Ence, enggo lanai banci ku japa pe ningen, je maka na Tuhan, na ka sadar ka ia. Maka erminggu kita, rumah nari kita. Maka bas rumah nari, pakai Zoom, kai live streaming, enggo ka meriah ukur. Sekali dua kali ah, petelu kaliken, enggo ka erseluar gendek macam je kapndu bagelah. Pe terlambat ka. Aku dahndu mamang kang ateku bagelah. Rumah pe kita terlambat muji Tuhan, rumah. Gua nari me kapndu adi bagem kapndu semangatta. Malah me bagi kalak Korea nda. Ia dahndu, ayakina kin. Bagi ning kam rusur dahndu kurang ter kapna ku rumah Tuhan e. Kita kurang ter siakapna dingken rumah Tuhan. Em pinakit-pinakitta bagelah. Maka mari isemangati kita lewat Mazmur 150. Pujilah Tuhan, pujilah Tuhan i bas rumahNa si badia. Jelas ikatakenna i jenda, pujilah Tuhan i bas rumahNa. I ja, i bas inganNa i jenda jelas i bas rumahNa. Ya tentu genduari banci i bas rumahNa, e me gereja, banci ka e me kap i bas rumahta nari pe. Pujilah Ia. Engkai? Sebab sieteh, i bas rumah Tuhan adi ndube dahndu e me kap Bait Allah, i je kap simbol kehadiren Tuhan ras mereken pasu-pasuNa. Ogendu Mazmur 84, "Andiko sangap kal kalak si reh ku rumahNdu, o Tuhan, sebab i je kepeken ia ndatken gegeh." ndatken ketenengen, ndatken kemalemen ate. Bagem. Kai je melala alasenna? Sebab ketika ia reh ku rumah Tuhan, bagi nina, "Andiko!" Nuduhken kai e? Kekagumen, kekagumen ban kai? Dari sisi lebe e me arsitekturna ras estetikana, ise pe ngatakenca rumah Tuhan la terimbangi e me kemegahenna. Kari bacandu kitab Tawarikh, luar biasa. Ya, bagi gereja ndu enda, dahndu, kai pe ningen dahndu, darat nari lukat teh kalak enda, kai kin nge tena, tapi nca bas dahndu teduh nge. Sikap kap gereja ndu enda, labo enda ka besa dede, ya disikap-sikap ka kin ninta, adi ningku bagelah. Sa melala kam gereja enda ndu luh hiasna gerejana. Guali je bagem. Kam dahndu lit ka kai kin gelarna enda, interior-interiorna enda bagelah. Tapi sinden ka ku rumah Tuhan, ndauh ka. Ya, si pelajari ka. Apalagi kakakndu yang merasakan i bas rumah Tuhan ndai, Allah hadir kin i je. Labo hanya rah bangun, hadir, lit i je gejapkenna kehadiran Tuhan. Si erbahanca maka malem atena, ogendu kari Mazmur 84 ndai. E kap maka Daud, Mazmur 24 na, "Sada nca sura-surangku Tuhan, lanai lit si deban akapndu." Kai e? E me nggeluh i bas rumah Tuhan, menikmati, ya, rumahmu. Me bagena Daud, bayangken Daud raja. Ia bertakhta, berkuasa, punya harta, istana. Kai pe lit. Ma hebat kapndu Daud. Tapi engkai kapndu maka nina, "Sada nari ngenca sura-surangku Tuhan," nina kapndu, e memuji-muji Kam. Pesanna, e merkiteken Daud, melala nge kai pe lit bas ia, bagi nina Blaise Pascal, metendu Blaise Pascal, "Dalam diri kita ada terdapat suatu ruang yang kosong dan gelap, yang tidak bisa diisi oleh apapun, baik itu harta, jabatan, takhta, ras si debanna, kecuali oleh Tuhan." E kap Daud e. Ya. Kadena pe lit nge, tapi lit kapna sesuatu si la datkenna arah benda materi si lit bas ia. La ngasup mereken ketenengen kemalemen ate ndai. Si ngasup e ngisisa ruang ndai hanya Tuhan. E maka malem ateku nina. Semangat memiliki perasaan keimanen si bagenda me atenta i bas Minggu Kantate enda. E maka sangap kal kalak si reh ku rumahndu Tuhan nina ndai memang payo. Ya, penelitian pe ngatakenca bage, lit kap penelitian 30 tahun. Ya, dampak. Kai dampakna man kalak si tutus ku gereja? Ia pasti lebih sehat, asangken si lang, pasti lebih tenang, ya, jiwana lebih dame, umurna pe, ya, lebih gedang, stresna pe dahndu enggo pasti nge lebih kurang asangken kalak si la ku gereja. Labo main-main e, cubaken, tapi tutus ya, sak nina jah ndai, kalak si tutus, tekun. Marilah si gejap-gejapken bage kuakap bagelah. Gelah alu bage bagi permasmur enda ndai. Pujilah Tuhan i bas rumahna, pujilah. Erkiteken kai? Igejapken permasmur e me adi bas bahasa, bas ayat kedua, pujilah erkiteken perbahanenna si mbelin. Ada perbuatan Tuhan. Ya, tentu lit konteksna tupung si e ketika Daud memenangkan peperangan melawan bangsa Pilistin, ketika dia mengangkat tabut Tuhan, i je me enda Mazmur enda, seh makana ia ersurak ras muji Tuhan, lit kap filmna pe ndai me bage. Ketika Daud kap ndu ndai mbaba, kai, tabut Tuhan ah ndai. Bayangken, ia kap ndu raja, tapi ia rende-rende kap ndu raja, rende-rende, landek-landek. Nendu min film nah dadandu, luar biasa kang. Bayangken raja, tapi kai, memuliakan Tuhan. Ya, kukan menari seperti Daud menari nah ndai kap ndu. Semangat i bas ia bage kira-kira. Engkai nina i jenda erkiteken perbahanen-perbahanen Tuhan. Adi i bas ayat 2, perbahanenna e si mbisa. Ya, tentu melala, ya, melala perbuatan Tuhan, perbahanen Tuhan. Si mbisa e mengingetken situhuna, ya, kemahakuasanna, El Shaddai, El Samarnu, El Roi, El kai deba adi sietehndu, El Rapha. Pokokna e nuduhken situhuna tindaken Tuhan i bas sejarah perdalanen, apakah secara personal atau komunal, si ngatakenca bahwa uga kuasa perbahanen Tuhan si mbisa. Salah sada sieteh e me kap ketika e me ngelawan musuh-musuh. Keluaran pasal 15, ende-enden Miriam mah ndai sidah kita. Jadi, arah musuh, arah lebe nyawa terancam. La lit dalan pulah. Ku ja pe ate kiamken lanai derek. Kicat. Tapi jem kapndu natap ku datas. Seh Musa kapndu erbahanca arah tongkatna ndai banci mujijat si terjadi. Pengalamen si em si erbahanca maka pujilah Tuhan erkiteken kinimbisanna. Jadi dalam bentuk si berbeda, kita enda pe bage nge. Dandu musuh nge arah japa pe. La kasidah pe. Tapi jem lit kuasa Tuhan si nelamatken kita. Si enggo mengancam kita. Ya, apai pe kita enda, baik si kita gereja enda, ntah pe i rumah, kerina nge terancam gundari. Saja lit deba kena, lit deba lang, ma bage nge enda. Aku dandu 33 wari kang aku kena. Bayangken kapndu min. Juk-juki kapndu lalap kayah ndai, gung te. Enam kali swab makana negatif. Iya, aku dandu juk-juk nah ndai kin pe dahndu loko entabeh ndai. Saja dahndu kuinget waktu ku Jerusalem, i bas ingan doa Bapa Kami, lit i je e me sada duri, kepeken mahkota Tuhan Yesus si itama pake duri ningen enda. Adi kita drama-drama, biasana drama Paskah atau Jumat Agung misalna, dahndu ban mahkota ndai durina bagi kaut duri ntenge. Tapi situhuna, apai kam si enggo pernah tah kam nge si rumah, adi kam enggo ku Jerusalem, i bas ingan doa Bapa Kami erbage-bage bahasa ndai, je kap lit ah ndai mahkota duri ah ndai. Gedangen asangken duri swab ah ndai. Maka swab ah ndai pernah cukup gedang kuasa ah ndai. Kepeken dauh gedangen. Maka dahndu ndai kam jadi gegeh man bangku. Juk-juk nah ndai dahndu, ih, Tuhanku ndube ndauh kal kepeken gedangen durina ateku ka, kuinget ka e jadi gegeh man bangku bagena. Bage kepeken. Maka kam pe ntah lit kita enda si terpapar kai guna, si nen ku kayu persilangen, e kin jadi gegeh man banta. Menyemangati kita, alu bage maka ngasup kita bujur Tuhan. I bas ancamen si genduari enda kam pe nai kepeken terancam. Ma semangat iman si bagenda me iperluken genduari. Endam si jarang. Pas nge nina bagi dahndu lit ka menggambar semangat kerohanian enda ibarat perik nina, ada dua burung, sada sirlak, sada bulbul. Bulbul enda adi pagi-pagi nina terang matawari, bincar matawari, mis ndarat sorana. Ya, berkicau kin ia. Tapi sirlak ah ndai, la kin ndarat sorana, guak enggo kin pe pantek ciger, la kin ndarat sorana. Tapi bage kari enggo mulai jam 6, mulai gelap, je maka pedaratna sorana. Suarana si merdu, si indah. Dalam dunia ini juga sama seperti gambaran burung tadi, bagem si lit gambaran kerohanian. Satu penyanyi siang, satu penyanyi malam. Adi sanga ciger e kapndu puji Tuhan kai sanga sehat kuat kita megegeh, ya, ise pe beluh. Tapi jarang itemuken bagi sirlak ndai ketika dalam gelap, gelap Mazmur 23, anumna aku erdalan arah kelbung si gelap, la kumbiar jumpa cilaka. Gelap e dahndu, em sada situasi si la bagi ukur, ntah e sakit pinakit, ntah kita enda sangana berbaring, ntah kita enda i bas sangana i bas kursi roda. I je kapndu kita ngatakenca bagi ende-endenta, "Keleng atendu, pengarapenku." Kam pernah nge labo ngendekenca ya, adi ngendekenca aku yakin enggo rusur ndeken. Pernah nge kam terpikir ketika nyanyian ini dinyanyikan oleh siapa dan mengapa dan pada waktu bagaimana? Si jelas enda labo ende-enden kalak Karo. Bicara sungkun kam, tehndu dage nadana e gelah gia akapndu, suku janari akapndu e. Keleng ateku, pengarapenku. La kap lagu Karo e. Itu kan dari Simalungun. Adi nenndu kari e, nomor piga la kueteh ende-enden, tapi malik sekitar ende-enden. Iciptaken oleh ise? Nenndu kari, ise nciptakenca, nenda dage ise kam ndatca dage, ise nciptakenca kin lagu e? Ada lagu e, Aka Saragih. Aka Saragih e dahndu enggo amputasi nahena gelah enggo tehndu. Si kuetehna bage. Tapi em akapndu ia, keleng atendu pengarapenku na. Adi kita akapndu, ntah lanai bo atendu keleng e Tuhan ninta. Tapi justru pengarapenku, masih berharap. Kita dan bage tanda-tandai. Tebunta pe penggel dan bagi kita tandai, iya, enggo tamo lanai tunduh-tunduh pe. Adi penggelken kalak tebunta nai, ma bagem kuta-kuta. Enda akapndu nahe. Jadi bagem kepeken i jenda, pujilah erkiteken kuasana si mbelin, macam-macam. Labo dalam erti kata mujizat, lang. Labo dalam erti kata sembuh. Aku dahndu pengalamenku kal e. Maaf adi kering gedang sestik nari enggo medungi kami pe ndage lah. Nakku, mamandu e 14 tahun enggo sakit nakku. 14 tahun mamandu e enggo sakit. Kena kanker nasofaring. Si erbahanca maka keri kerinana e lanai lit air liur ban sinar i kemo ndai. Sama sekali lanai banci erlau lidahna e. Belakangen ia harus man arah beltek. Lanai arah e man, arah beltek. Tapi kai akapndu nina, kugejapken mamandu e bagenda bertahan 14 tahun, erkiteken penampat Tuhan. E maka nakku, daramindu sitik taneh. Adi banci ula ndoh-ndohsa bas gerejanta nari. Gelah banci pagi si banci ingan retreat. E dahndu ngasa gundari kuinget. Semangat iman nenge ia. Janah la sitik tupung si e taneh ndai. 10 hektar em taneh ndai. Ngasa gundari memang lenga iban ingan retreat, sawit ban bas. Tapi semangatna emang luar biasa. 14 tahun enggo sakit, iarak-arak Tuhan, gegeh Tuhan, maka banci bertahan bagenda. Mengucap syukur ia. Jadi ula kari bage tanda, pujilah Tuhan, bagi nina alu ngembusken trompet, pujilah alu gendang, pujilah alu landak, pujilah alu kan. Labo kita maka bage rende-rende saja lang. Lit ka ungkap, don't sing hallelujah if you don't help the poor. Labo kita enda cukup ula keri, endekenndu saja nde. La cukup kita enda rende-rende saja, tapi sampatilah kalak si mesera. E kap maka situhuna dibuat aplikasina i jenda, kai gendang e, kai trompetna, enggo pas bagi enden, Tuhan, jadikanlah aku jadi alat musikmu. Enda dahndu alat-alat musik kan e. Gundari kita me enda jadi alat musik e. Lewat kita, kai banci gelah terpuji gelar Tuhan. Engko si penting. Pujilah Tuhan, o kerina si erkesah. Enda si terakhir kal. Ya, kerina si erkesah. Bayangken kapndu, kerina lit kesahna e, amin gia la bagi napas enda. Bulung-bulung batang kayu ah kerinana. Erkesah nge kerinana e. Calvin ngatakenca Theatron Gloria Dei. Dunia ini adalah panggung untuk memuliakan Tuhan. Mulai erpagi-pagi nari lampas terak matawari kapndu perik enggo berkicau. Bagem terus. Seh ka kari enggo berngi ka kapndu ka, reh ka kapndu rubia-rubia, katak, kai deba ndai kapndu, jengkrik, ersora kapndu ia. Mulai terang ku gelap. Batang kayu e pe bulung-bulung e, nina Gultom ku andai me bage kapndu. Sora sungai, air laut. Semua e bernyanyi, mengeluarkan bunyi menurut eme kodratna, memuji Tuhan. E maka dahndu bagenda, ula keri kapndu enda pesan man banta kerina. La pe lit si muji Tuhan ku gereja enda, Dibata tetap lit si memuji Ia. E maka catatndu e. Ula keri, ah, la lit kalak ku gereja. Ia lelak lit si mpermuliaken Ia arah ciptaanna. Si penting kita nge enda. Ula keri kita tading ma bage. Janah inget, satu-satunya ka si banci sibaba ya. Ya, lang kadenta pe lit nge, tapi lo bagi sibaba pagi ku juah, la kekal. Tapi ning kami, ada satu yang kekal yang bisa kita bawa dari dunia ini. Sampai nanti kita meninggal dunia, sampai kujuh pagi, kai e? Nyanyian. Sebab kai, ndai ketangkasen, kuidah. Sada e me kor raksasa, pujian i surga. Dahinta pagi surga rende-rende ngenca. Berarti kai si baba kita ende-enden doni enda, jah berlaku. Lang adi si deban e dahndu, e jah lo lako, emas e, dedeh-dedehen nge nina. Ma bage nina. Menurut kitab Wahyu ya, saja lo ka keri ka sampetkenndu, mis ngkeri aku pe kubuat nge. Saja nyanyian e perlu. E maka lo keri ku surga tendu ninge, suruhna pagi rende la kam beluh. Lo kak jenda inganndu, jah kam to nina. E maka ingetken kita. Gelah alu bage banci, ya, mulai genduari nari. Ya, nyanyian ndai banci memuji Tuhan kita, menyehatken, menenangken, menenteramken kita, naksiken kemulian Tuhan. Soli Deo Glory. Tuhan saja si terpuji ras si termulia. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu si ngajari ras ngingetken kami untuk semangat rende memuji Tuhan. Janah tentu melala cara banci kami muji-muji Kam arah talenta, talenta si lit i bas kami. Sempurnaken Kam kataNdu enda, sebab reh kami man baNdu i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur Sinulingga nari, si so keliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas mate nari. Nangkih ku Surga, perkempun arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasa, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Genduari sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta, ibabai kita rende, song leader ras organista 405. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, iujungi kami me enda ibadah kebaktin kami. Bujur ning kami iberekenNdu waktu kesempaten, banci kami ras-ras pulung muji-muji Kam. Sekali pe mungkin i bas masa pandemi enda la bagi biasana. Piga-piga kami i bas gerejaNdu enda, jenari terem kami i bas rumah ingan kami sekalak-sekalak nari. Enda me kami dage kerina anak-anakNdu Bapa. Kami kerina si tetap ertedeh ate. Tuhan, i tengah-tengah masa pandemi enda, i ja Bapa melala kal dampakna si gejapken kami. I jen me kami mindo perkuah ateNdu gelah pengasupken kami ndalini kegeluhen kami, sekali pe i jah i je dem i bas keterbatasen. Maka ertoto kami man baNdu, peliharaken kami, terlebih kami anak-anakNdu, Kam si ncukupken kebutuhen kegeluhen kami, wari lepas wari. I bas kerina usaha, pendahin, pencarin kami, Tuhan dage si masu-masu, gelah terpelihara kegeluhen kami, jenari ngasup ka kami ngataken bujur man baNdu. Anak-anakNdu pe si kitik denga, si enggo mbelin, kerina ndauh ndeher, berekenNdu hikmat ras kepentaren, gelah banci pe ia nerusi persekolahenna, masa depanna, terlebih pe semangat juangna, lako banci menggapai cita-citana. Si langa jumpa teman geluhna, Kam Tuhan si nuduhkenca, segelah jumpa ka ia rikutken si ngena iakap Tuhan. Si enggo erjabu, si langa ndatken tuah, e pe Tuhan desken kami ku Kam, gelah lewat cara Tuhan, adi lit kin si erbahanca pasu-pasuNdu tertebeng denga, i je Kam masu-masu dingen ngaguisa, segelah banci maler pasu-pasuNdu e. Orang tua kami pe, tambahiNdu gegeh, kesehaten ras umur si gedang, maka malem atena erdibataken Kam. Bage pe Tuhan, i bas kerina pelayanen kami minggu-minggu enda, iendesken kami ku Kam, pasu-pasuNdu pandita kami, pertua, diaken, guru sekolah minggu, pengurus PJJ, ras lembaga-lembaga, gelah saling bergandengen tan kami memajuken gereja si ikelengi kami enda. O Bapa, erbage-bage situasi i tengah-tengah kegeluhen kami. Tapi bas situasi si bage ka me lit piga-piga anak-anakNdu mengucap syukur ngataken bujur. Keluarga Bapa Natanael Basura Sembiring Meliala, keluarga Bapa Febrianti Tarigan, bage pe keluarga Bapa Kembar Sitepu, keluarga Bapa Beriando Sitepu, keluarga Bapa Angel Sembiring, bage pe mungkin si la tersinget gelarna, igejapkenna mbelin pasu-pasuNdu, subuk i bas pengarak-ngarakNdu nandangi kesehaten, bage pe tentuna i bas peristiwa demi peristiwa si erbahanca maka igejapkenna, i ja Bapa keleng ateNdu man bana, seh maka lit gia dukacita, tapi kerina liturgi penguburen enggo banci erdalan alu mehuli. Si erbahanca maka ia pe ngataken bujur man baNdu. E maka i bas kerina Tuhan si enda, ngataken bujur ka kami man baNdu, pasu-pasuNdu anak-anakNdu enda. Kam si ngulihkenca berkat pasu-pasu si rehna i Surga nari, maka ia pe reh malemna atena i bas wari-wari si reh enda. Si kote, si sakit, si ia enggo dung operasi pe, enda pe Bapa, tetap Kam si njamah bagin-bagin daging kulana si kote, gelah i bas kerina keterbatasen dokter, i je tan Tuhan nempurnakenca obat tambar, segelah ia pe pulih tuhu-tuhu i bas sakit penakit nari. Bage pe kekelengen kami si erceda ate, kiteken orang tua kekelengen Iting Febri Tarigan, e maka turang senina kami Hamid Tarigan ras Juita beru Tarigan. Bapa, enda pe iendesken kami ku Kam, gelah situasi keluarga enda pe tetap reh rembakna ras Tuhan i bas kecedan ate enda, i bas waktuna gelah kerina perpulungenndu mbereken pergegeh pengapul, jenari pe banci keluarga enda nerusi kegeluhenna amin gia enggo itadingken orang tua kekelengen. I ja gia genduari ringan keluarga enda, Tuhan tetap memeliharaken ia kerinana. Pertoto kami musarah ngawan tanggal 9 Mei enda, gelah arah enda pe banci radu ras kami ikut terlibat, ngukuri, e me guna pehuliken dahin-dahin gerejandu, ikut kami muat bagin, gelah alu bage gereja kami pe reh ulina, reh majuna, reh bertumbuhna i bas wari-wari si reh enda. Bujur Bapa, enda me dage toto sembah kami man bandu, iendesken kami bangsa ras negara kami, terlebih bas masa pandemi enda, pasu-pasundu pemerentah kami, lako memutus penyebaran mata rantai COVID-19 enda, terlebih pe gelah banci penyelenggaraan vaksin pe semakin enda merata ras pe terjangkau man kerina anak-anak masyarakat si lit i tengah negara kami enda, guna menjaga imunitas tubuh kami ngelawan virus enda. Terpuji dage Kam Bapa, kerina enda iendesken kami ku Kam, bujur pe man si enggo muat bagin, liturgi, organis, bage pe song leader, bage pe tim multimedia, si banci pe arah talenta bas ia, erbahanca kerina anak-anakndu pe banci beribadah i bas rumah nari. PakekenNdu ia, Bapa, i bas pemeteh kepentarenna, guna sarana pelayanen penyembahenna man Tuhan, gelah ia pe malem atena i bas dahin-dahin si lakokenna. Kerina pe anak-anakndu, o Bapa, si berulang tahun la gia tersinget gelarna, subuk ulang tahun perjabun tah pe pribadi, enda pe endesken kami dage ku Kam, maka ia pe sehat-sehat, mejuah-juah, panjang umur, dame jabuna si keleng-kelengen, dingen pe tetap jadi kesaksin i tengah-tengah doni enda. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, iendesken kami dage pertoton ras persembahen kami ku Kam, Bapa. Amin. Mari ras kita kena tedis. Sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Erpadan aku, Tuhan, kuendesken geluhku man baNdu. Atangken aku tetap ngenanami kiniulinNdu, jenari pakelah aku njagai dingen naksiken ulina bekas tinepaNdu. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta 274, ibabai organ ras song leader. Bagi enggo iajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Rendelah dingen ersuraklah i bas kam naksiken kiniulin Tuhan, ras pakekenlah geluhndu guna pekena-kena doni enda. Guna pegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, demi dingen pekena-kena doni enda, guna kemulian gelar Bapandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Oh, banci kita kundul. Mari sikataken bujur man Tuhan kerna kebaktinta enggo dung i bas wari sendah arah pertotonta, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur kataken kami man bandu Tuhan, enggo banci dungi kami kebaktin kami i bas wari sendah. Tuhan si bereken hikmat pentar man kami kerina, maka arah kebaktin kami enda banci jadi gelemen kami i bas kami ndalanken kegeluhen kami i bas wari-wari kelebe enda. Ertoto pe kami man pendeta kami si enggo nehken kebenaran firman Tuhan, Tuhan si masu-masu pelayanan pendeta kami enda, berekenndu kesehatan si paguh maka arah pendeta kami enda pe rengasupna ngelai perpulungen Tuhan. Bage pe Tuhan si ncukupken kerina kebutuhen pendeta kami enda i bas ngelai perpulungen Tuhan. Bage pe man pertua kami si enggo jadi liturgos i bas wari sendah, Tuhan si masu-masu pelayanenna, bage pe pendahinna, maka arah pertua kami enda pe tetap terpuji gelar Tuhan. Man kami kerina pe si mbuat bagin i bas wari sendah, Tuhan si masu-masu kami kerina, maka malem ate kami erbata Kam saja, kai si lakoken kami terpuji gelar Tuhan. Lingkungan enda pe tetap nesen kami ku bas pemasu-masu Tuhan i bas kami erkebaktian i bas rumahNdu si badia enda, la erganggu, tapi dat pasu-pasu i bas Tuhan saja. Terlebih Bapa kami ni Surga, i bas seh paksana kami sirang mulih kami i bas rumahNdu si badia enda, bage pe man kerina ngawan perpulungen kami si i rumah kebaktian, seh paksana kami mulih, Tuhan si masu-masu kami kerina i bas perdalanen kami, maka jumpa kami ras keluarga duma luku juah-juahen. Endam pengarapen kami, Tuhan, endam toto sembah kami, erpendas kami man bandu i bas gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Ngomong banta, kerna kebaktian balita ras anak kitik kari ibenaken jam 11, ras kebaktian anak tanggung ras remaja benaken kari jam 14. Endam wari sendah, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.